ฮัลโหลเฮลโลเอ้ยคนไรดีของคุณสำหรับ13 เดือนนะครับบริสุทธิ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนอืมจะบอกว่าก่อนที่เราขึ้นไลน์นะเราลืมไปว่าของนิวมันหายไปหมดเลยเลยนั่งจัด แล้วก็ไม่มีหน้าโหลดดิ้ง หาหน้าโหลดดิ้งไม่เจอ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเราก็อ่าอ่าเราต้องอ่า เราต้องเปิดไลฟ์เลยครับไม่มีหน้าโหลดดิ้งนะครับทุกคนขอบคุณครับ สภาพจริงๆชอบการที่ใช้ปกเป็นลิลินแต่ว่าหน้าโหลดดิ้งเป็นนิริวตึงมากเอ้ยหน้าในเกมเป็นนิริวตึงมากก็เป็นไงครับทุกคนเช็คชื่อสวัสดีครับคุณคีระสวัสดีคุณสเตลล่านะครับสวัสดีคุณไลดี้สวัสดีคุณฟ็อกซี่สวัสดีคุณเอจินะครับวันนี้เราเล่นเกนชินกันคือเมื่อคืนเล่นอันนี้เว้ยซิมูเลตไม่ใช่ซิมูเลตดีกว่าโหจบละกลายเป็นการพูดภาษารางดาวกลายเป็นพูดภาษารางดาวเฉยเลยเกมหลักผมได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อคืนทำอันนี้อยู่ได้แค่7 ดาวอะทำไงดีอะอยากทำใหม่แต่ก็รู้สึกว่าทำดีไหมนะทำใหม่ดีไหมนะคือทุกรอบที่เราไลฟ์เรารู้สึกว่าเราบอกว่าเราจะเล่นอันนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้เล่นสักทีเว้ยเราก็จะแบบมัวแต่ทำอย่างอื่นก็คือ รอบหนึ่งบอกว่าจะทำอะไรนะทำสตอรี่แล้วก็ทำอีเวนต์แล้วก็ไปทำเดลี่แล้วก็ทำทุกอย่างที่มันไม่ใช่สตอรี่เว้ยนะครับก็เลย รู้สึกว่าอู้เก่งมากไม่อยากทำสตอรี่สวัสดีคุณเคพีนะครับทำอะไรดีอะจบละเดลี่เราทำไปแล้วด้วยโอ้เรายังสามารถอู้ได้อีกไหมเดี๋ยวเคลียร์เลสซินไงเคลียร์เลสซินก่อน จะบอกหรอกว่าภาพมันแหลกแล้วอะมันก็รู้สึกจะแหลกนิดนึงแต่มันยังไม่แย่นะเมื่อคืนอะตอนเปิดไลฟ์มาคือภาพแหลกมากแบบฮัลโหลเราไหนๆเราก็ไหนๆแล้วเราแต้มไปถวายดีกว่าอย่างที่เห็นนะครับคือทำการบ้านมาแล้วส่วนหนึ่งก็คือแบบไม่ทำอะไรเลย แค่ไม่ได้เล่นสตอรี่เลยเท่านั้นเองก็เลยดูเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ตอนนี้นะครับเราไม่แน่ใจว่าเรานี่คอนเทนต์เปิดหมดแล้วนะยกเว้นไอ้อันนี้เราจะไม่สนใจตัวนี้นะแล้วก็ซูเมรุเปิดเยอะกว่าเดิมแล้วเกือบหมดเหลืออันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนั้นอันนู้นแต่ว่าที่เหลือเปิดหมดแล้วโอเคไหมเราทำการบ้านมาแล้ว ขอให้วันนี้ดวงดีนะครับอันนี้คือคุณจะแช่งผมเหรอฮะคุณจะแช่งผมเหรอเนี่ยคุณเคพีแป๊บหนึ่งนะนี่เปิดให้ดูเลยนี่เท่าไหร่นี้โอ้0สวยดีเนี่ยคุณแช่งผมนะเนี่ย10 โลได้เลยบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยจอดต่อมาเตะเฮ้ยเดี๋ยวเอา what แล้วถ้ามันออกจริงนะเว้ยปั๊บนะอันนี้2
โหโคตรลึกนี่ไปดิมันก็ออกนะ5 ดาวอ่ะแต่มันออกผู้ถาวรก็ตกใจเล่นเลยทีนี้โอ้ my god โอ้โอ้สวัสดีคุณครูม้านะครับโอ้โหแล้วมันออก5 ดาวจริงไงแล้วมันออก5 ดาวจริงไงแต่มันออกเดยะแต่ถ้าออกตัวที่เราต้องการเลยมันก็โอ้โหไวไปนะเอาจริงโหเขาเพิ่มเรทเดยะด้วยเหรอโหตู้ถาวรไม่คุณครูมะคือคุณเพิ่งมาไงมันตกใจตรงไหนรู้ป่ะคือพิตตี้เราอะ0เว้ยแล้วคุณเคพีอะบอกว่าขอให้โชคดีแล้วเราบอกเขาว่าอันนี้แช่งเหรออันนี้แช่งเหรอแล้วก็เลยแบบเนี่ยกดให้ดูเลย10 โลนี้ได้แน่แล้วจากนั้นมันออกทองจริงเว้ยโอ้อีก2 คนก็ได้โอ้โหเขาน่าจะต้องเพิ่มเรทเดยะเขาคงจะแบบโหคนที่เขาเล่นมานานเขาอาจจะยังไม่มีเดยะไงรอเข้าตู้ถาวรแจกเลยทองออกใช่ก็คือขี้โม้ไงโม้ไปเรื่อยแล้วก็แบบมันออกจริงตกใจเลยตะโกนโคตรดังหูแตกกันหมดเลยอ้าวมันมีแค่4เดี๋ยวก็จะมีเยอะกว่านี้โอเคเราว่าเราจะต้องหาเจมให้ได้เยอะที่สุดเราต้องเอาไอ้ห้อง12ให้ได้9 ดาวให้ได้เว้ยใช่ปะ9 ปะ3 คูณ 3 เท่ากับ9เอาว่ะไอเนี่ยอันเนี้ยคือสุ่มพี่นิวได้นิวธาตุน้ำอันนี้ห้อง1น้ำเหรอลองดูไหมลองกู้เต๋ารอบที่เราใช้อะไรไปก็ยังไม่แน่ใจกู้เต๋าหรอกเครื่องสอนก็อีก40 โลการันตีปกติมันการันตีตลอดไงคือเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแบบไม่การันตีเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นว่าก็ไม่นึกว่ามันจะออกอ่ะใครก็ได้คลิปให้หน่อยครับคุณครับผมหมุนหูเต่าไป82 โลตอนนั้นเคยหมุนหูเต่าเอาโทมะเราได้5 ดาวแบบ4 ตัวก่อนที่โทมัสจะออก46มันเข้าไปอยู่ข้างบนนี่เราทำยังไงให้มันลงมานี้เบรอเสียเวลาโค้ดได้เดียใช่เมื่อกี้ก็อย่างนั้นแหละเมื่อกี้ก็อย่างนั้นเลยคือรีรันเลยคือเหมือนกันทุกคนเลยคือเหมือนพอมาดูไลฟ์สตรีมคนที่เขากดกาชาก็จะแบบโอ๊ย Do you feel deja vu เมื่อกี้สภาพก็อย่างนั้นเลยดีใจมากจากนั้นก็นิวเลตหน้าตาเปลี่ยนไปเลิศขึ้นนะเรานะพี่ถุงเราเคลียร์ทันไหมเนี่ยผมว่าไม่ทันว่ะผมว่าไม่ทัน3 ราวอ่ะเอาใจแย่โดดตีโดดเอ้ยรุนแรงไม่ได้
น้องทำอะไรผิดมันทำไมมันช้าแปลกๆนี้ก็คือทุกคนจะตายแล้วโอ้โหผมว่าไม่ทันว่ะผมว่าไม่ทันว่ะอันนี้ต้องทำยังไงให้ทันอะแค่นี้เกาะก็ไม่แตกแล้วอะไม่ทันอะเรายอมแพ้แล้วกดกาชาอีกสัก10 โลถ้าหากทองออกอีกก็เกินไปเอาจริงถ้าหากทองออกอีกก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วเหมือนโชคที่เก็บมาไว้คือหายไปหมดในช่วงพริบตาทีนี้ก็คือยังดีนะรู้ว่าโลต่อไปถ้าหากออก5 ดาวก็คือออกได้แน่ใช่ไหมยังดียังดีที่มันมาเร็วดีนะที่แบบไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่ใช่คือมันก็ไม่เมื่อก่อนหลังแบนเนอร์ล่าสุดที่เรากดลินนี่ไปปะรู้สึกว่า80 กว่า2 อันก็คือหลุดเลทรอบหนึ่งก่อนจากแรกนะฮะหลุดเลทรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยลินนี่มาทั้ง2 อัน80 กว่าโลเราจำได้ว่าเราเดินมาจะตีบอสไม่ใช่เหรอทำไมเราถึงเดินกลับวะเกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะขอโทษนะมันมีอะไรให้ทำเยอะทางนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วแต่ตัวเริ่มต้นตั้งแต่ซูเมรุอะคือตัวที่ได้มาคือยังไม่ปั้นสักตัวเลยนะเว้ยยกเว้นทีนาริพอได้แต่ว่าแบบตัวแล้วก็นีโรงอ่ะ2 ตัวแล้วก็นาฮิดะอ่ะ3 ตัวที่เหลือคือแบบกากมากแต่ละคนคือแบบอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ละคนคือแบบตีอะไรก็ไม่ตายอ่ะออกเลยตีอะไรก็ไม่ตายเราต้องคุยกับไอ้นี่ก่อนใช่ไหมครบอันนี้วะใช่ไหมเราเลือกถูกใช่ไหมอันที่เป็นของลีเน็ตในอาบิสโคตรยากในโอเปนเวิลด์โคตรง่ายใช่ในถูกละไหนก็ไหนแล้วเราไปปิดตาทุกคนปิดตาที่เราบอกเราเปิดหมดแล้วทุกคนปิดตาโอเคไหมขอบคุณครับตรงนั้นโอเคนะปิดตานะตรงนั้นไม่เห็นนะไอ้ข้างบนนี่ไม่มีอยู่จริงนะโอเคนะการต่อสู้ใต้น้ำนี่คือแบบเป็นอะไรที่ยากที่สุด เพราะมันแบบเราใช้สกิลอะไรไม่ได้เลยแล้วมันก็ต้องแบบเอาแปะกว่ามอนจะตายอ่ะใช้เวลาโคตรนานเรารู้สึกว่าอย่างน้อยตัวละครในฟอนเทนควรจะใช้สกิลและโจมตีปกติใต้น้ำได้อันนี้ขอมากไปปะบางทีเราก็ไม่อยากที่จะต้อง
รู้สึกว่ามุมกล้องมันแปลกๆสวัสดีครับมาดูเรื่อยๆพี่นิวโหยังไม่ออกเลยพี่ คาดหวังเปล่าคือไม่มีของอัพด้วยนะคือออกมาก็ไม่มีของอัพให้อ่ะอ้าวต้นไฟไปไหนแล้วเล่นโดเบนเสร็จอีกสัก10 โลแสงสีม่วงอันหลอกลวงทำให้ตกใจเล่นผมยังค้างอยู่ซูเมรุหรืออะไรโอ้คือเควสเราก็ค้างอยู่ซูเมรุว่ะวันนี้เรามาเล่นเควสลืมหรือว่าเราควรจะเล่นอันนี้ก่อนวะเราจะได้บอสรายอาทิตย์ทีเราควรจะเล่นอันนี้ก่อนไหมเพราะเรายังไม่ได้บอสรายอาทิตย์เลยกดปลดล็อกดูเควสนะดูนี่นะสวยงามเควสอันนี้สวยงามเดี๋ยวเราเล่นอันนั้นเราปลดล็อกเควสเสร็จปุ๊บทุกคนรู้ไหมว่าเราต้องทำยังไงใช่ครับเราต้องกดอีกสัก10 โลนี่เท่าไหร่ล่ะนี่เท่าไหร่ละ3 Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who shit? พอไม่ได้นั่งกดทีเดียวแล้วลืมเอาเปิดออโต้แป๊บIt's been a while, hasn't it? What have you two been up to? สวัสดีคุณฟลุ๊กนะครับยินดีต้อนรับนะ What are you up to now? I'm just looking out for some leads while getting some fresh air. I noticed that I have some blurry memories after saving Ermin's soul. I almost feel like there's still something extremely important I need to do. แต่บอกว่านี่คือยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนแรกจะทำข้าวกินแล้วก็เห็นเวลาปุ๊บไม่รอด Don't worry, we'll help you remember. Thank you so much. Since you're willing to help, I have something I'd like to show you. Like it's filled with some kind of power. I found it in the sanctuary of Suristana, but I have no recollection of it whatsoever. It's filled with pure elemental power that is quite similar to mine, but yet it's also a little different. It's very likely that it's connected to my foggy memory, but I can't figure out what it is. Traveler, do you have any ideas? You know, Nahida, we just happen to be going on an adventure right now. If we find anything, we'll be sure to let you know right away. Thanks, you two. I didn't mean to trouble you again. Don't mention it. Besides, it seems you've got a lot on your mind, and we'd like to help. Huh? Momo! Get out! You shouldn't be around here! Momo! Oi. Momo! I'm sorry, Lesser Lord Kusanali. Fungi don't usually come near this place. None! Last warning! Get out before I kick you out, you hear? เอ้ยใจร้ายกับน้องไหมอะ
I think it's trying to tell us something. น้องออกจะน่ารัก Great Dendro Archon, it's a monster. ดูหน้าน้องก่อนดิ Don't worry. I think I understand. Seems that it wants us to follow it. You can understand it? Even though different creatures have varying habits and ways of communicating, the emotions we experience are all the same. I can feel its anxiety and fear. It's in dire need of our help. Well, หากไม่สู้กับน้องก็ไม่ได้ของอัพอันนี้พูดจริงไม่เราสู้ตัวอื่นไงไม่ใช่ตัวนี้ไงมันไม่เหมือนกันเลยมันไม่เหมือนกัน that's true. Okay, let's go take a look. Alright, lead the way, little fungus. สักอ้าวแล้วคือตัวในเกมต้องเดินกำลังจะไปเอาของมากิน Others are super aggressive and attack anyone they see. It can't be helped. Perhaps in their eyes, humans are like fierce monsters as well. After all, they can't distinguish which human behaviors are hostile or not, and it'd already be too late for them once humans have drawn their weapons. Hence why they tend to strike first, rather than waiting. That's not too different from how humans think sometimes. That's what I meant by shared emotions. นอนทำไมเป็นเงี้ยนอน It appears it was in a hurry because of this unconscious fungus. ไม่ล่ะ Seems like they might be family. So maybe this fungus wanted to bring Nahida here to help its family member. Probably. Although fungi are simple creatures, they're very sensitive to elemental power. Maybe it noticed me on my way back and thought I'd be able to help. I'll take a look. I should be able to help if it's just a common illness. What is it, Nahida? อย่าบอกนะน้องตุยเย่แล้ว Very strange. This fungus didn't develop from a spore. It's an elemental life form. อ๋อ Huh? An elemental life เหมือนไอ้นี่เป็นน้ำมาเหรอ Yes. Although the fungi you normally see are capable of using elemental powers, they're merely borrowing elemental power from nature around them. As for this fungus, it has elemental power flowing through it. Definitely not anything like your typical fungus. อันเนี้ยมันจะมีให้เราเลือกทำไมขอร้องมันคือประโยคหนึ่ง This is very interesting. I've never seen anything like it. So this is a first even for Nahida. But that's not all. There's a large void within its elemental power. The void is stopping the elemental power from flowing normally, which must be why it fainted. So do you think it'll wake up if we can fill the void? Yes, and I just so happen to be good at this sort of thing. I'll see what I can do right away. My power was น้อง compatible. น่ารักอะ Looks like everything is fine now. Lord of Dendro? Is it really the Lord of Dendro? โย I can't believe the Lord of Dendro saved me. Thank you, as well as the stranger and creature next to you. Ah! It can talk? Oh, I didn't expect such a strange creature to make a sound like that. Seems I'm just as shocked as you are. What? ทำไมน้องพูดได้ Paimon can talk. Paimon isn't a strange creature. Paimon's just... Paimon! Hello, Paimon. I am not yet able to evaluate an organism's intelligence from its appearance. I will only know you are able to speak once you have spoken. Oh, well, no need to take it seriously. It's no big deal. But does Paimon really look so dumb that people might think Paimon doesn't know how
to talk? โอ้ไพมอน You misunderstand, Paimon. A mouth is used for eating, breathing, and other functions that are more important than speaking. So a creature may not speak, even if it has a mouth. I've never seen a creature like you before, so I dared not make the assumption that you could speak. Even if you do possess a number of human traits, it is still very common for creatures to have similar external forms but completely different interiors, just like fungi and slimes. Did this fungus study at the academia? It seems even more talkative than Paimon. You're not a fungus, are you? That's correct. This might be surprising to you, and I'm sure that you must have questions. Let's find somewhere else to talk. It might startle my fellow family members if I speak too much using this strange voice. Me, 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 me. It says that it's very thankful for your help. น่ารักอ่ะ I was confident that I knew of all the creatures in Teyvat. Even if there are ones I've never seen with my own eyes, I thought I possessed all the relevant knowledge about them. However, even if I were to lay out the traits of all elemental life forms, you don't seem to match any of them. What are you? And where did you come from? มาจากฟอนเทนแน่เลย I come from an ancient race. โอ้ We have existed for a very long time, possibly longer than any records in existence. My home was filled with flowing water and great mountains. Lush grass covered the land, and my family and I lived in bliss and happiness. เดี๋ยวคุณไอชันนะค The รับ apocalypse came and changed my home ยินดี forever. ต้อนรับ โอ้ A กอด horrifying power consumed all there was. The seeds of catastrophe nested and grew inside of us, twisting and warping us, causing us to lose control. We were victims of the apocalypse, yet in time, we also became the apocalypse itself. The apocalypse? I'm not sure what it means either. It sounds like some kind of old fable. It's a long and complicated story. It will take me some time to explain it clearly. Don't worry, we'll ตอน listen. นี้เราเล่นสตอรี่อันที่สองของนาฮิดาอยู่ เพราะว่าเราจะต้องการวิกบอสไลท์ทิศ I lived with some of my family and ตึง came to Sumeru โย to search for a way to What's rescue up? my homeland. นั่ง We ดู came หนัง in เนี่ย contact with many species อันนี้คือเล่นเกมหรือดู and หนัง learned ก็ from ไม่ their รู้ cultures and knowledge, hoping โอ้ to understand ถีบ the นั้นยังไม่ truth เก็บ behind the apocalypse. We later found out that humans know the power of the apocalypse เอ and อ refer to it as forbidden knowledge. Your home was destroyed by forbidden knowledge? Does that mean you're from the desert? It said that they are looking for a way to save their homeland, but the catastrophe of the desert should have ended a long time ago. The Lord of Dendro is correct. We are not from the desert. I would very much like to tell you the นั่นเรา location เดิน of ไป my มาไหนวะ homeland, but unfortunately, I've forgotten. คนไหนนี้ That may sound a little odd, as it is very important to both me and my family. Yes, how could you forget? I am a life form that was contaminated by the apocalypse. A part of my knowledge and memory was taken away as the contamination inside of me was purged. Ah, I get it now. So theนึกว่า void of elemental ตัวนั้น power was left behind from when the forbidden ส knowledge วัสดี was คุณฟาโซ purged. นะครับ I'm sorry. ใช่คุณฟาโซบอกคุณฟาโซแบบเดือนหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งจะสมัครเว็บใช่ป่ะ That's okay. ผมรออยู่นะ Lord of Dendro, there is no need to apologize. Without your help, I would have lost more than just my knowledge and memory. And not only did you save me, but you've also already rid the world of the remaining ใช่คุณฟาโซ forbidden ปะ That's right. อ้าว Forbidden ผิดคนซะงั้น knowledge is no more. อะไรนะครับ Our home should be อาจจะ safe ผิดคน now. ก็ได้ครับ ขอโทษครับผม My home. ขออภัยนะครับ We can go home. For the longest time, this moment has only seemed like a dream. I never knew it would become a reality so quickly. I was unable to fulfill ไหน my วะนก calling.
I never found a way to save my homeland. คนไหนบอกว่าจะสมัครเมมเดือนนี้ผมรออยู่นะเว้ย It's not your fault. เว้ย You've already done everything you can. อันนี้คือเราพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง Every กับเกมละ species ไหนวะนก paid a อะ great price in the fight against forbidden หายไปไหนแล้ว knowledge. อะ This is not a responsibility you should carry on your own. You mentioned that there were other ไม่อยากได้ตัวเนี่ย besides yourself. Where are they? Maybe they'll remember. The apocalypse put us through immense pain. โอ้ Many คุณ of ปา my โซ family เอ members อ have already อยากจะ met สาร their ภาพ end. ตามตรงเลยว่าความจำสั้น I'm มาก not sure who ความ else จำ is สั้นแบบ still alive. สั้นมากเลย Don't worry, I should be able to find them. Just leave it to me. เราทำอะไรนะ I'll leave the rainforest to the Aranara. And as for the city, there are a few nice kids that should be willing to help. Oh yeah, they'll give us a hand. Give me a moment. I'll contact them right now. ใครอะโอ้ That should do it. It may take some time to find them, so let's wait for a bit. Thank you, Lord of Dendro. We all believe that you will keep your promises. The moment I saw you when I awoke, I had a feeling you were here because of the agreement. Hmm? Agreement? You might ถ้า not มีคนมาจีบ remember, ผมควรทำไง this ครับ is a prophecy คุณจะต้องคิดก่อนว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า that the Lord of Dendro will bring us home once the catastrophe comes to an end. Ah, I see. I'm sorry. There are also some blurry segments in my memory as well. But I'm very concerned about your homeland. This is something I should help with. It's really no trouble to me at all. เอ้ย คุณมะนาว Would you all be willing to ขอบ come คุณ with สำ me หรับ somewhere 11 as เดื we อน wait? นะครับ โอ้ The more family members that can return home กล้วย with สุก me, ซะด้วย ขอบ the คุณ better. ครับ But didn't you say that you don't know where they are? ผมหิวข้าวอ่ะ Yes, but I know their end. I will explain it to you along the way. ผมหิวข้าว อันนั้นคือแบบที่ผ่านไปทั้งหมดประมาณ 20 นาทีก็คือเขาแค่คุยกันเล่นนะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไหนวะหานกก่อนนกอยู่ไหนนะ ตัวนั้นอ่ะนะ There's something that I'm very concerned about. Yes. I didn't mention it just now, but do you remember when I told you that the power in the crystal is very similar to mine, yet also different? The elemental power inside the crystal is completely identical to that of the fungus. What? มีโดเนทขึ้นจอไหมครับ ขึ้นนะเมื่อกี้ของคุณมะนาวขึ้นเปล่า เอาใหม่ ลองใหม่ รีรันได้เห็นปะได้ไง อยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ยคุณมะนาวเกิดใหม่เป็นกล้วย Exactly. The prophecy that it mentioned was probably an agreement that I made with an elemental life form that once represented its race. I had to deal with the forbidden knowledge to save their homeland. The process, however, took away some of my memories. That sequence of events would explain the persistent feeling that I had unfinished business. Makes sense. Too bad it's unable to tell us more. Yeah, I've been trying to think of a place that fits the description of its homeland, but I'm unable to come up with anything. Agreed. I really want to send them home, so they won't have to wander around anymore.
weather's a little rough, I'll lead the way. Don't worry, Paimon can handle any road. Ah! Enemies! You're up, traveler! ไหนวะ โอ้โห ตาดีเหลือเกินแต่ละคน I will have order. Busted. Quietly now. Rain outlines her fate. You won this. Amazing. With such skills, you all would have definitely been able to find a way to survive the apocalypse. Hey! Paimon has been meaning to ask. You all didn't originally look like this, did you? No, we didn't. The appearance of our kind will change according to the environment. After communicating with various living organisms in Sumeru, we discovered that fungi are the life form most adapted to live in these lands. Thus, we gradually took the form of fungi and became a part of their group. It's hard to believe Nah lah. it's impossible. น่ารัก The most important instinct Donate any น้อยสุด life กี่ form บาทครับ possesses เท่าไหร่ is นะ adapting 30 to ป่ะ the environment. I don't think that should surprise you, Paimon. Your hand is shaped like that for a reason, so you are able to grip and use tools more easily. The reason why fungi absorb elemental power is to blend with the environment and fend off natural predators. We are dendro life forms, one of the most ancient life forms in this land. That is why we are so adaptable. So you mean, if Paimon wanted to, Paimon could change into a different form as well? ทำได้ Not จริง as freely, I'm afraid. You would require a long time to make that happen. Although this is common sense to us, it is still extremely มีอยู่ difficult 2 บาทครับ to คุณฟาโท explain. คือ Putting it as คุณคิด simply เนี่ย as คือ possible, มันมีค่าโอนค่าธรรมเนียมอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือคุณโอนมา2 บาทแต่ผมจะเหลือเท่าไหร่อ่ะ30 you สตางค์ cannot อย่างเงี้ย make a sprout grow into a giant tree instantly, nor can you force ถึ it งขั้น to ต่ำน้อยกว่า become 30 บาทอะถึงขั้นต่ำแบบ10 บาทเนี่ย คุณก็มีไม่ถึง Humans have a term for this. It's called growth. Ah, you're so smart, Nahida. Paimon gets it now. Growth. I see. Yes, then this is what you would call growth. A most beautiful word. I shall enjoy it more as we walk. How much farther is it? We're about halfway there. You're doing great, Paimon. Do you need me to carry you on my back? Huh? Oh no, Paimon was just curious. Paimon isn't that tired. You seem to enjoy taking care of others. You think so? Does the Lord of Dendro need to be carried? That would be awkward, wouldn't it? Why don't you fly up and sit on top of my head? น่ารักอะ No, who'll carry who later? We have monsters here. โอ้ไม่คลิก็ดีละ โอ้ดีเลยแบบนี้ I think we may have a different understanding of carrying someone. No matter whether it's tired or not, my child is always happy when I put it on my back and give it a ride. Child? You mean the fungi we ran into earlier? Yes, one was my friend and the other was my child. Why มี can't ลูก the kid speak? Because it's just a fungus. I don't want my presence to change or affect the original state of the fungi species here. However, it is slightly different from an ordinary fungus. It seems to understand some human language, so I gave it a name. โอ้ยน้องน่ารักอะ Oh, then it must be a really cute name. You know, like Bongo Head. You have an odd taste for names. หนังผู้ถูก ชื่ออะไรก่อนไพมอน Paimon thinks that name is great. Strange and cute at the same time. It's a name only Paimon would be able to come up with. That's right. The name I came up with was not as creative as Paimon's. I learned it from an adventurer. Its name is...
I'm sorry, but I've forgotten. Seems like I've โอ้ forgotten no many important น้องลืม things. ชื่อลูก Yes, I must remember it before I return. It's just as important as my homeland. เอาเดินต่อ Yes, this way. We're almost there. แวะเก็บผลไม้ ผมยังไม่ได้เคลียร์ตรงนี้เหรอ หรือว่ามันผุดมาเพราะเควสโอ้ขาเล็กมาก It's the withering. Yes, I have heard humans also call it that before. It's the last form we take when we are at the end of our life. It's trying to say that when they've suffered enough and reached the end of their life, they become a tumor of the withering. Yes, โอ้ I would have also suffered the โอ้ same fate Lord if it wasn't for the Lord of Dendro's help. โอ้ my god So, เนื้อเรื่อง this is how the withering is formed? Previous research has revealed that forbidden knowledge is the root cause of the withering. But even if forbidden knowledge has been completely removed, its influence still remains, which is why the withering remains even after forbidden knowledge has disappeared. They've been tormented by forbidden knowledge for a long time. It's understandable that they will eventually become the withering. But what a sad and pitiful end. When I left my homeland, flowers like these filled the fields. Each bloom represented an individual life. They grew in the pristine lakes, in the fertile soil, in my home, and in the homes of my friends. They grew everywhere, until the world suddenly lost all its color and became tainted and murky. But it's all right. Our life essence, elemental power, still resides in this flower. After an adventurer clears the withering, I will quietly draw near the area. If I can sense the elemental power of my companions, then I take them with me. But that would mean the effects of forbidden knowledge could have... It's okay. That's not important anymore. I just hope that they can all make it back home. It's not right to Oh, leave no. them to simply perish in the open like this. Now that we finally have the chance to return home, each one I manage to bring back will make me that much happier. โอ้ I no understand. Just leave it to us. So you're worried about me? เออ It's fine. Forbidden knowledge doesn't exist anymore. It's natural to want to be overcautious when dealing with a highly venomous snake, but when all that's left is its skeleton... Paimon doesn't get what you two are talking about, but we're all ready to go now, right? Then let's do this! We've dealt with the withering countless times already! Solidify! มันต้องมี3 อันใช่ไหมอีกอันอยู่ไหน No. This is order. ฉันชอบการที่เขาให้นาฮิดะมาแต่ฉันไม่ยอมใช้ อ๋อเพื่อนนอน As I expected, it's the last of my kind that I'm aware of. So it wasn't able to make it to the end. If only it could have held on just a little longer. โอ้ I hope that you will be free of this pain after returning home. Just thinking about how many elemental life forms have turned into tumors of the withering makes Paimon sad. จริง It's okay. As long as elemental power still exists,
then we will still be around. An external form is but a gift of time. Through growth comes change, and even abandonment of previous forms. However, our true nature is not so easily affected. It wouldn't have come to this if we were able to cure them earlier. But I will cure all of them. Even if it's just for the sake of the rainforest and all the life forms that live in it. Thank you, Lord of Dendro. It was a wise choice for us to place our trust in you and wait. Hold on. I think I got something. Oh, I see. Okay, I understand. Thank you so much. นางคุยกับใครนี่ So, they found a fungus that matches the description I gave them. สวัสดีครับสวัสดีคุณลีโอลิ Must be in a similar situation as I was. We should hurry and go take a look. Okay, follow me. ไกลเหมือนกันนะไกลกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะไพมอนเดินไหวไหมนี่ต้องขี่คอไหมไหน We're close now. It's just a little further inside. But there are so many fungi here. They're probably all ordinary fungi. Yeah, they won't be happy to see us. No fighting. These are all its family. Although we belong to different species, we've spent a long time living among the fungi. วันนี้ที่บ้านหนาวมากเล่นเกมมาจะได้อุ่นขึ้นหัวร้อนเลยทีนี้ As long as we try to communicate. What should we do? You're the only one who can make it through, right? But you'll need Nahita's power if you want to save that fungus. I've got an idea. Can you teach me how to change into a fungus? นายฮิดาเป็นตัวนอน You want to transform into a fungus? But we don't have time for growth. Nahita is a god. Changing into a fungus should be a piece of cake for her. Even gods can't bend the laws of time so easily. Then we'll have to enter with the risk of being noticed. We may not be able to avoid a fight. But if spending some of my power will guarantee the safety of you and its family, then I'm willing to try. All right. You have great elemental power, so you may be able to do it. You will have to use power equal to that which is required to break through the limitations of time. I will lend you the relevant knowledge that I have. It should make your transformation process a little easier. แล้วเราจะกลับมาเป็นปกติได้ไหม I'm อะ ready. Changing into a fungus should be quite an interesting experience. Lord of Dendro, this is nothing to joke about. I am extremely serious about this. As am I. I'm not joking at all. All right. Let's not get hung up here. If it's really possible to turn into a fungus, then why don't we give it a try now? Okay. Good luck, Lord of Dendro. อะ Wow, you really turned into a fungus. It's actually not too bad. My perspective in this form isn't much different from usual. The unconscious fungus is just below here. Can you all help me determine which one it is? Oh, how do we do that? I'll get close to them while you make your... You should be able to identify them. Then, all you have to do is repeat the correct answer in your mind. As long as I'm able to see you, then I'll be able to hear your answer. Okay. แล้วพวกเราค่อนข้างไร้ประโยชน์ Let me แต่ lure ก็โอ away เค the fungi up top and make way for you. All right. Good luck, Nahita. Let's go, traveler. อืม There's a fungus on patrol in the center there.
It looks pretty vigilant, so I'd better go around it. Na. น่ารักอ่ะโอ้ It seems they didn't notice me. It seems that fungus won't be moving for the moment. ตัวนั้นปะที่นอนตุเย่ตรงนั้นน่ะ This is the spot. There are several fungi here. I'll hide and wait for the traveler to catch. เนี่ยตุเย่อยู่นั่นอ่ะเอาจริงๆไม่ต้องใช้ elemental sight ก็น่าจะรู้แล้วจะปะ Understood. ลองนอนซะอย่างนั้นอ่ะ ตัวอื่นคือแบบเห็นว่าล่าเริงสดใสดูตัวนี้ดิ เบ้อ Nahida, what's wrong? I never knew that it was so tiring to change forms like that. I even used the techniques that it taught me. เบ้อ Seems เลย like its warnings were not unfounded. The power of time accumulates slowly and goes unnoticed. A great price is to be paid if you wish to perform drastic changes instantly. Thank you for everything you've done. All seems to have gone according to plan. Now, we simply wait for it to wake up. Who are you? I apologize. Language is not easy. Need long time. It's okay, I have good news. Let me explain it to you the fungi way. Apocalypse ended? Go home now? Yes, unfortunately, ใครมันขี่มอไซค์ข้างนอกไม่เงย I was hoping you ทุกคนได้ยินปะ I remember. Really? รื่นเลย Home, Dendro Dragon. รื่นเลยแล้วแบบนะขอดู ไม่รู้มันไปหรือยังเหมือนมันมาอาจจะส่งของอ่ะ Dendro Dragon. เดนโดรดราก้อน Yes, the เพื่อน Dendro นิวิเลต Dragon. เปล่า I'm sorry, I just got so excited. I've probably never expressed such emotions before. But yes, our home มา is the แข่งโม Dendro โต้ Dragon. นี่ได้ฟังไหม Wait a minute. Paimon's confused. Do you mean the Dendro Dragon as in an elemental dragon? Like Dvalin? Yes, they're both dragons, but Apep, the Dendro Dragon, has been around for longer and has accumulated dense elemental power. But I don't quite understand. Why would you say that your homeland is a dragon? Because we live inside the Dendro Dragon. The Dendro Dragon. Inside. Very big. Mountains. Water. Trees. Us. There is an entire world inside the Dendro Dragon's body. The Dendro เดนโด Dragon ราก้อน nurtured the ก็คือ earliest บ้านมันก็คือ life forms and protected โอ้ us ล้ำ inside of itself. It once told us in a majestic voice that once we finally matured, we'd be able to start life in a new world. However, that day never came. Our homeland was the greatest place there ever was before the apocalypse arrived. Paimon's still confused.
example. It appears that you're much smarter than Paimon. The only difference is that the Dendro Dragon is much, much larger than any Dendro slime. Wait, then if that's the case, doesn't that imply that a pet has also been contaminated by forbidden knowledge? Yes, that is correct. What has suddenly made you look so worried, Lord of Dendro? I haven't seen this expression on you before. A pet is the most adaptable life form in the world. The forbidden knowledge should have become a part of its body a long time ago. Which means that if all the forbidden knowledge has been eliminated, then a big void will also form Oh inside the no. dragon. I'm afraid so. Oh. Its body and soul have probably been in terrible shape for some time now. No wonder I haven't seen a pep for so long. But how did it get contaminated? Was it due to the destruction of King Deshret's civilization? But anyway, a pep disappeared and has been gone ever since that time. It's been enduring Yes! How could I have forgotten? If the Dendro Dragon fails to hang on, the elemental power inside it will no longer be able to maintain its form and will all be dispersed. Dendro elemental power of that concentration will cause the rainforest to overgrow. Giant trees will completely block out the sun. Plants and humans will fight over oxygen. Sumeru will no longer be suitable for sustaining life. Hey, what about the crystal? Why don't you show it to them and see if they know anything about it? Yes, I'm sorry. You're right. We don't have time to panic. Have you two ever seen anything like this before? No. Its power feels very familiar. Like something from our homeland, but I don't know what it is. I'm sorry our memories aren't very reliable. It's okay. I'll contact my helpers just as I did before and see if they can locate your other family members. I'm counting on you all. Your info is crucial to us now. Let's wait for their reply again. Though I know waiting can feel unbearable at a time like this. ดูไลฟ์ไปอะไรนะทอดเห็ดไปคือคุณกำลังทอดเห็ดกินหรือเอาจริงๆคือตอนนี้หิวมากเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย Family bringing fruit. I explained to them that you aren't hostile. After seeing you save it, its family is very grateful to you. Go home, thief. หิวอาหารไทยเหมือนกันนะแต่ก็รู้สึกว่ามันแพงมันจะคุ้มไหมนี่ They are weak. I worry. If waiting, then I hope. Don't worry. I understand what you are trying to say. Family is very important to us, no matter when we were actually family. It has done a lot to protect this territory and can't help but worry now that it's about to leave. Can you do one last thing for it while we wait? Of course. I can relate to how it's feeling. I need to organize my thoughts as well. Thank you. Thank you. Tend soil. Food. Don't like plant invasion. There are two things that it wants you to do. One is to look after the land that the food is grown in, and the other is to drive away the plants that are trying to invade the area. Soil. There. First. Seed. Here. รอกลับมา I understood that. ก็คือนานๆทีได้กิน We'll take care เศร้า of it right away. อยากกินบ่อยๆกดผิดอ๋อลืมไป อันนี้เท่าไหร่ละ40ว้าว
แต่ว่าเรากดมาหลายโลแล้วเรารู้แล้วมันเวลามันผ่านไปแล้วเราน่าจะเช็คได้หรือเปล่านะโหยังไม่ขึ้นโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเกนชินขอบคุณครับระบบที่ดีมากดีเลิศเควสมันชอบอ้อมเนาะมันชอบอ้อมเนาะวอเตอร์ We planted all the seeds. It's time to handle the invading plant life. นี่อะไรอ๋อโอ้โอ้โอ้ It wasn't kidding, but instead plants were invading. Huh? อ๋ออีกตัวหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋อ That should be all of them. Yeah, I've calmed down now. But it doesn't seem like there's too much we can do until we receive some new leads. Can you tell us about the Dendro Dragon? We don't know anything about it. Who is it? And what does it have to do with King Deshret? Well, the history of dragons starts from the very beginning of Teyvat. Sumeru was Apep's territory. In those days, the lush rainforest covered the entire nation. Oh, so there was no desert back then? Not at first. That came when a giant spike fell from the sky, turning a huge section of the rainforest into sand. In an attempt to adapt to its new environment, Apep changed color from the emerald green of the forest to the yellow of the sand. No wonder those two elemental life forms are always talking about the importance of adapting. Apep has always seen itself as the master of Sumeru and has refused to recognize the new order that was established. ก็เหมือน Even นิว now, นู it วิลเลจปะ probably still holds great ใช่ไหม hostility toward มัง the กรเขา gods. ไม่ชอบมัน However, powerless against Archon the อะ power in the sky, and then the forbidden knowledge many millennia later, โห it's แล้ว been ผม unable กด to เรคคอร์ด stir วิ up ดีโอ any trouble. เมาส์มันลั่น Conflicts between the two sides นี่ are บ้าน destined น้ำท่ว to ม continue until a ก balance ด can ไป be ซื้อ found. ของ As far ตุน as I know, Apep had been อัน slumbering นี้ in the คือ desert, ขี้ and เกียจ King Deshret had taken a ก็ great ไม่ค่อยมี interest ของ in ตุน it. ไว้อยู่แล้วมีมาม่า Maybe เยอะ this is why Apep was contaminated. แต่ว่าพวกของส่วนที่เอามาทำกับข้าวมันตุนไม่ได้นะมันกินคนเดียวอ่ะ Definitely our top priority right now. The crystal that I have in my possession is probably the key that links the two matters together. แน่นอนเราก็ต้องกดอีกสักอันนี้น่าจะ50โอ้โหคุณอย่าดูคริสตัลผมนะไว้ผมเติมเผื่อไว้ ผมเติมเผื่อไว้เลยเผื่อไว้เผื่อไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นที่จะได้พอดีว่าโบนัสมันรีเซ็ตพอดีก็เลยเติมไว้นะครับอย่าสนใจจำนวนที่มันมีอยู่ในนั้น50ป่ะเมื่อกี้50ป่ะแต่แบบไม่แน่ใจไงเพราะมันออก5 ดาวไปแล้ว10 โลแรกแล้วมันยังไม่ขึ้นให้นับใหม่อ่ะ Thank you, Lord of Dendro. เพื่อนผมกดพี่นิวไป40ออกอ้าวผมกด10แล้วผมออก5 ดาวอ่ะเอาไงอ่ะนะ Family. แต่มันหลุดเลทอ่ะ Do you not like your family? That's not what Paimon meant. It's just that you guys aren't actually the ไพมอนไม่หาเรื่องว่ะ Does that matter? Family likes me. I like family. ไพมอนหาเรื่อง Paimon doesn't quite understand. 40 โลแล้ว What it's trying to say is that as long as family members get along well, then nothing else matters. You place importance on appearances, but we do not.
We find the experiences, Paimon. knowledge, and connections we've made to be more important. ไพมอนมันเลซิส These are all things that are more reliable than mere external มันกระ appearances. เด็นใส่เวลาเราทอดมัน These ก็ต้อ are งกระ the เด็นอยู่แล้วนะ fruits of ใจเย็น time ๆนะ and the essence of what it means to grow. Oh, Paimon gets it now. Looks can always change, so it wouldn't matter. Paimon would still be able to recognize you right away. Oh? Understood. Thank you. Still nothing new from the forest. Seems like we won't be able to find your other family members for now. It appears we are out of leads to follow, and if no one knows how this crystal works, then a pet may be in danger. Sorry. It's okay. It isn't your fault. I don't think it's a coincidence that neither of you can remember anything about the crystal. Maybe it's because the crystal has a very close connection to forbidden knowledge, which causes memories of it to be unclear. And if that's the case, finding the other fungi still wouldn't help us at all. The crystal and the apocalypse. The apocalypse and memories. Lord of Dendro, do you still remember the prophecy? I do. What about it? The prophecy is a story that connects events of the past and the future. A family member once said that the apocalypse is a part of us, and that there is value in preserving it. The rest of the family did not approve of its opinion at the time, so it left. Preserving the apocalypse? Do you mean that there's still some that hasn't been eliminated? That's not very likely. The power of Irminsul covers every inch of the land. Did the prophecy say where that family member went? To the limitless depths east of Sumeru, a murky place that no one can return from. Yeah, that must be the chasm, right? But what is it doing there? It's impossible to preserve forbidden knowledge, but what if it can be converted to a different form? I'm sorry if I'm suddenly not making any sense. However, I do think it's possible. Follow me. I'll explain it once we find that elemental life form. คุณกำลังบอกว่ามันจะกลายเป็นรูนการ์ดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ มันขึ้นว่าอะไร บรออะไรมันติดเควสอะไรอีก ไหนวะ World Quest Period บรอไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ แล้วมันไปหาจากไหนอ่ะมันไปหามันมาจากไหนวะบรอมันไม่มี ก็คือต้องไปรับมาก่อน แล้วมันอยู่ไหนล่ะ โอ้ยสภาพ ผมไปหามันมาจากไหนอ่ะ เอ๊ะ เควสในแคสซัมเราไม่ได้ทำเสร็จหมดแล้วเหรอ bro มันเป็นเควสโลก มันเป็นเควสโลกด้วย ก็คือ โอ้โห แล้วไปหาไหนอะครับนึงนะ เปิด Google ในมือถือก่อน 1 client, 2 clients, 3 clients. โหหมามากนะอันเนี้ย เพราะมันไม่บอกด้วยว่ามันอยู่ไหนไง Billy churl, silly Billy, hilly churl. Ooh. หมายความว่าไงเราทำเสร็จหมดแล้ว When the
the sun's out, bathe in sunlight. But when the moon's out, bathe in moonlight. แป๊บนะ แปลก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 ไม่หรือว่ามันแค่บอกว่าหรือว่ามันแค่บอกว่าแบบมันแค่บอกว่าแบบเราต้องเดินไปเองว่างั้นโอ้นึกว่ายังไม่ทำเควสนี่ยังไม่ทำเควสนี่คือแบบเศร้านะเพราะแค่ซ้ำ100%แล้วคือแบบเควสไปเสร็จคือแบบไม่ใช่ละแปลกๆโอ้ดูนี่คือถ้าคุณจะบอกว่าเราอยากทำเควสไปเสร็จนี่คือแบบเบ้อ So that elemental life form came all the way here on its own and spent a long time by itself? Wouldn't it already have become the Withering like the others? There is a chance that it could avoid that end, using the power of something here. The Abyss? I'm referring to what was used to fight against the Abyss. It once repaired the rifts of Teyvat long ago. แล้วมันขึ้นเตือนมาไง It has the ability to purify and stabilize powers that shouldn't exist in Teyvat. Forbidden knowledge that its light has shone upon is kept here forever in a different form. Yep, it's just like soap bubbles that rise to the water surface. Another strange metaphor, but Paimon somehow gets this one. What the Lord of Dendro means is that the apocalypse was altered by the power of the giant spike and hidden within the oozing filth. Yes, and it shouldn't be far from here. Let's go and take a look. Okay. เราก็โดดเลยหรือว่าเทเลพอร์ตไปง่ายกว่าโอ้โหเธอเราต้องใส่รูเมนสโตนไหมรูเมนสโตนอยู่ไหนนี่Looks like we'll have to clear out the oozing filth in this area. You two should be able to take care of it, right? อ๋อหมดโอ้ my god I know what to do. We'll just น้อง use the lumen stone on the oozing concretion. อยู่ในนั้นเลยเหรออันนี้น่าเป็นห่วงสุดละเท่าที่เดินมาโอ้ god Finally managed to rescue it. It should be the life form from the prophecy. That light. Wait. Something dark is... What's going on? Didn't Nahida say it was purified? Maybe it's because such a long amount of time. Although the power of the oozing filth is more stable than that of the apocalypse, it is still a form of dangerous power. It might have lost its mind after being soaked in it for such a long time. Oh no! But we still have tons of questions we need to ask. I should be able to purge it with my elemental power. But this is our only chance. Traveler! It's okay. I trust your judgment. I was being a little hasty myself. Oh yeah! You said that... You want to use its power, but... The Lord of Dendro seems hesitant. I too would advise it's risky to use its power without fully understanding its intended use. Don't understand! This no good, that no good. Save lives! Important!
chance to return home. It's okay, there's no need to argue. I'll think of something to do about the elemental power that will be used. How about this? Traveler, you could try using it. I understand that you have an amazing resistance to forbid. Don't overdo it, Traveler. Paimon will be worried. โอ้คัดซีน Lord of Dendro, and you others. How long have I been waiting here? Yay! Looks like it นน Lord of Dendro, here in person. Does that mean the apocalypse has come to an end? Wait, did you get smaller again? I'm sorry. That portion of my memory is highly unreliable at the moment. I can't seem to remember who you are. That sounds about right. After all, the purpose of my existence is precisely for those unreliable memories you speak of. You once said that the apocalypse will be completely eradicated, and that relevant memories will become unstable. Even you couldn't promise that you'd remember our agreement after those events take place. However, you are definitely someone who stays true to your word. My sacrifice is nothing compared to your resolve. You and I made the agreement? Yes, you used your power to protect me. That is the reason why I was able to survive here. โอ้นะ To be โอ้ honest, I'm nearing my end. I had thought I'd be stronger than this. โอ้โห Can withstand the power of the apocalypse. In order to preserve a somewhat stable memory, I had to change I the know. power of the apocalypse into a different form. Only the giant spike that fell from the sky was capable of doing something like that. But the moment I chose to go through with it is the moment I lost my chance of being rescued by the Lord of Dendro. But enough about me. Lord of Dendro, let's get to the important โอ้ matter. As you can see, I won't last much longer. I understand, and I'm sorry, but... Can you please tell me what this is? This is a fire seed. It's an essential item for saving the Dendro Dragon. Thankfully, it appears to be in good condition. The Lord of Dendro and our people created this item together. It mimics how the ก็คือไอ้ Dendro มังกรที่เราจะไปตี Dragon's ก็ heart คือ of ไอ้ตัว Oasis ที่ operates. เราจะต้องไปช่วยถูกไหม The Dendro ที่มันเป็น Dragon has been บอสลาย tormented ทิศ by อะ the apocalypse for จำได้ว่า far เค too ย long. เคยตีในโลกของคนอื่นอยู่ It's ไง nearing the end of its power. However, if you are able to reactivate its heart of Oasis using the fire seed, then the Dendro Dragon will begin to recover. And as a result, our homeland will return to the way it once was. Oh, so the heart of Oasis is a pep source of power. No wonder the crystal was able to heal this fungus just now. That's what it's used for. What? You used the fire seed to save me? Why? What's wrong? That's... never mind. It's not your fault. You didn't know. The fire seed contains a high concentration of elemental power inside of it. It's very powerful yet fragile at the same time. It is not stable in its current form. To prevent any accidents, please don't use it again. Since I am its creator, I will take responsibility for it. I assure you there's no need to worry. Alright. Aside from being able to heal the Dendro Dragon, the fire seed can also resonate with the heart of Oasis. In other words, you'll be able to find the Dendro Dragon by following the guidance of the fire seed. But you should hurry. There is little time to waste. What about you?
Forget about me. You should hurry home now. Everyone is returning home, including you. As I told you, I've already lost my chance to be saved by the Lord of กลัว Dendro. มาก Lord of Dendro, โอ้ no I thank you for coming to find me, and for น้อง being ร้องไม่ willing ไป to กับ save เพื่อน the เพื่อนน่ะ Dendro dragon. Our past has been saved, and our future has been เอ ensured. อ It's enough for me, just knowing that they will return home. Hey, wait! It turned into oozing filth. Can you use the lumen stone once more? I can still feel its elemental โอ้ power. no Please, of all of us, it deserves the chance to return home the most. โอ้ This is a small ball of light that it left behind. I can feel it. I can feel its knowledge and emotions. It has all returned to its original elemental form and is becoming one with the other family โอ้ members. Do not be sad, my friends. Its wish has come true, and it's very happy right now. Because its external form doesn't matter, right? Yes, because our external form does not matter, and our อย่าง home น้อย has น้อง been ก็ได้กลับ saved. นะต้องแฮปปี้ There is นะ nothing ไม่ more นะ important than being together. เศร้าเฉยเลย Let's go! เออโอ้น้องเฮดดีนะที่มีเทเลพอร์ต It's not much further. Follow me. We're close now. Phew. Go! I can feel its power lingering and shifting around us. Sometimes it feels distant, but other times it seems close. This is its way of warning us. It has already noticed our presence. มองอะไรไม่เห็นเลยจริงจังพายุโคตรแรง We won't be able to see anything if we keep going that way. Hey, look! Something's over there. โย We found it. A pep, the Dendro Dragon. Paimon knew it would be big, but not that big. Puny god, puny human, leave my domain. Frail life forms like you cannot survive in the endless sands of the desert. A pep, we're here to save you. I do not need saving, especially not by you, Brewer. You are no different from Amun. Both of you have only existed for a fraction of what you know as time. Yet you call yourselves lords of this land by leaning on the heavens' glow. You're better off paying attention to your path ahead, as you will fall where you've fallen before. I know that you hate both gods and humans, but you've grown too weak now. Can't you let go of your hatred, even for only a moment? Let go. For only a moment. Foolish Brewer, you will find no gratefulness from me, even if you heal me. You will only be reviving the dragon that will destroy Sumeru and the Seven Nations.
That I am. Time will bring death to all. It's unavoidable. Although I am gravely ill, my mind remains clear. I am different from the ancient dragons that came to terms with you. There's no need for this. There's no point in fighting. What we need is the truth. The truth. The shackles that the God of Wisdom cannot escape from. I have paid dearly for the truth, and you shall do the same soon enough. Hey, don't leave! Careful, something's coming. Ah, what is that? Hyman's never seen death before. It's our family. Huh? They're your family too? But they don't look anything like fun. Elemental Life Form อ่ะแบบออริจินัล Not important. Inner nature say. The composition of their elemental power is identical to ours. In other words, they're residents of our homeland. Is this what they've become after experiencing the apocalypse? This is also a form of adaptation, although a most gruesome and pitiful one. Many of our family members never made it out of the Dendro Dragon. They've gradually taken this form in order to survive the apocalypse. Is there any way to avoid fighting them? Hey! Can you guys talk? We're here to rescue you! They've given it their all just to survive. They're being drawn by the fire seed. Only its power can temporarily free them from their pain. All that remains are the instincts to survive and search for energy needed to do so. โอ้ตัวตรงกลางนี่คือดูท่าทางจะไม่ค่อยไหวนะ Process of adaptation. So this is the result of forbidden knowledge. Would our world become the same if forbidden knowledge was allowed to rampage across to that? Like fish struggling on land, unable to find a single puddle of fresh water in the entire world. Yes, but please try to be gentle with them. They are not evil in nature. All they want to do is survive. Stabilize! Gotcha. Hyman thinks they used up all their strength. They don't seem aggressive anymore. They want to go home. Yes, it was never their intention to leave the Dendro Dragon. Is there a way to make them revert to their elemental form? Years of torment is what turned them into their current state. Their external form has become their shackles. It seems only the fire seed or a Pep's Heart of Oasis can save them. But it'll be risky if we use the fire seed again. Correct. We cannot use the fire seed again. Everyone goes home, not just us. This is becoming quite the dilemma. Let me think for a second. It's fine. Let's use the power of the fire seed. I can't bear leaving them in the desert like this. Don't worry, the decision is on me. I'll take responsibility for whatever happens. It won't require much elemental power. I'm just worried that it'll become unstable. But as long as I use my elemental power to stabilize it a little, it shouldn't be a problem. Thank you. Sorry. Stubborn. Thank you, Lord of Dendro. Returning home is the most important thing to you. I've come to understand that during our travels. I'm not doing this just to protect you, but also because I hope to use you and your experience and try speaking to a Pep again. After all, that giant Dendro Dragon is also your family. Maybe it would listen.
I will stand with you, Lord of Dendro. I will never forget your kindness.นนน่ารักอ่ะ Thank you. Alright, here it goes. แต่ตุเย่หลายตัวมาก Family. We will all be able to go home soon. Whoa. It's shining now. โอ้ตัวใหญ่ Endless amounts of knowledge and emotions are moving inside of me. They're all very excited. To imagine such growth could be achieved in such a short period of time. It's because you're carrying everyone's hopes and dreams. Yes, finally, we can go home. ถ้ากลับไม่ถึงนี่ฉันเศร้ามากนะฉันเศร้าแบบเศร้ามากนะ ไม่เล่นละเกมนี้โยนทิ้ง แน่นอนว่าแนวไก่นะเอาจริงๆโอ้ my god This cave is huge. Could this be 60 โลแต่อาจจะเยอะหรือน้อยกว่านั้นนิดนึงเพราะว่าไม่แน่ใจว่า5 ดาวมันออกตอนโลที่เท่าไหร่ Yeah. Who knows what's inside that cave? Our goal is not only to find the dragon, but to also enter the มี world ยี่หลาน inside of ใช้ it. เจียมีไซยูด้วยแต่ That ไม่ would ย be อมใช้ impossible if we can't get it to cooperate with us. But how are we gonna do that? It doesn't seem to want to help at all. I'll see what I can do. Pep, I know we don't see eye to eye, and that we have a very different understanding of the world and its orders. However, we are both born of elemental power, and both suffered the torment of forbidden knowledge. We are not that different. And right now, we share a common enemy. We should not let our differences get in the way. Wonder if the Dendro Dragon's even willing to listen. I don't care about what you believe in, who you hate, or what you've done in the name of hatred. Nor do I expect you to be grateful. I'm here to save both you and your people. My people. They've been searching for a way to save you ever since they left their homeland. They yearn for a chance to return home. And now that everything is over, all the hatred that you harbor has lost its meaning. Rather than continuing to fight, you should consider the life you've produced. No response. Your eagerness to survive means that you haven't given up on that world yet. If you claim to know so much more than I, then why don't you truly think about why you want to survive? And why you're so vengeful? Paimon! Please keep everyone What? safe. And เรา send ไม่ได้ us เฮ to ดา the แบกเอง homeland. ฉันว่า คือนาฮิดะท็อกโนจุตสุอะเมื่อกี้ Nahida, where are we? Huh? And what about the traveler? Where'd she go? I was only able to ensure that we made it here safely. It's possible we arrived at different locations. Well, then let's go have a look up ahead.
Paimon's feeling really worried. อย่าบอกนะว่าเราต้องเล่นเป็นอาฮิดะ I wouldn't worry too much. The traveler's no pushover. Paimon knows that. It's just that Paimon โอ้ไพมอนเหงา not having the traveler around. Let's hurry. She might be just up ฉัน ahead. ต้องเล่นเป็นอาฮิดะเลย นั่น พลังแห่งเทพหินได้จากฉันไป อ้าว อ๋อ นี่ไง ก็ตรงนี้ไงที่มันเป็นบอสลายอาทิตย์เนี่ย What's that? That should be the heart of Oasis. All we need to do is light it with the fire seed, and it'll restore a pep with elemental power. The damage it suffered internally will ต้อง also พึ่งเทพ slowly น้ำ begin แล้ว to heal. Then เทพน้ำยังไม่ออกเลย we still need to find the traveler. All right, hang on. สรุปคือบอสลาบ The fire's ลายอาทิตย์จริงๆ ก็ใช่ไงตรงนี้อ่ะ it's ใช่ shattered. ไหม คือเรายัง ก็คือตอนเราเล่นสตอรี่นี้เสร็จเราจะได้บอสลายอาทิตย์ ก็แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราจะต้องสู้อ่ะ เป็นบอสลายอาทิตย์ถูกไหม เพราะว่าเราเคยไปทำบอสลายอาทิตย์อันนี้แบบครั้ง Perhaps the สอง fire ครั้ง seed was only กับ capable เพื่อน of protecting one person. But if I didn't use its power on everyone, there's no way of knowing where you could have been sucked into. And even if that's the case, there's no reason for it to simply shatter, unless... Unless what? Unless I was already in a weakened state when I created this fire seed. Which would be when we had first saved the desert. Oh no. Wait, let's put that aside for a moment. If the fire seed has shattered, wouldn't that mean we came all this way for nothing? Oh, do you know what we should do now, Nahida? Oh, come on, Paimon, think! Don't worry, Paimon. This is my responsibility. The fire seed is technically just a ball of highly concentrated elemental power. Although my elemental power is slightly different than that of elemental life forms, I gained a better understanding of it when I turned into a fungus. So, all I have to do is imitate that power, while adding some of my own. And I'll be able to do what the fire รู้สึกว่า seed นาง was ทำเยอะแล้วนะ supposed to. ก็คือ ไม่ใช่ว่าใช้พลังไปเยอะแล้วหรอ ตอนที่เปลี่ยนเป็น Become the fire seed? ไอ้ตัว It'll take a lot of power from me, but it still won't be anything compared to when I was in the desert. I might, however, become even smaller. What happens if you keep getting smaller? I'll become a blade of grass or a twig. Basically, I'll return to how I was first born. I will be able to unleash power beyond my limits if I can reverse the process of growth. But you'll lose everything. You'll not only lose your appearance, but you'll lose your emotions, memories, and who knows what else? That's all right. None of that matters compared to the dangers that a pep is facing right now. No, wait! There has to be another way. Besides, what will Sumeru do if you turn into a twig? Maybe you and the Traveler can plant me in the soil of Sumeru once it is all over. I can still communicate with the world through the forest. It's just that you won't โบร แล้วถ้าอะไรเกิดขึ้นกับซูเมโรระหว่างที่อยู่แบบที่อยู่เป็นกิ่งไม้อยู่จะทำไงวะ ฮะ คือต้องคิดด้วยว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่อยู่เป็นกิ่งไม้อะซูเมโรก็จะไม่มีเทพนะ Not all eagles who have fallen to the ground can soar in the sky once again. But if no เอ risks โย are taken, then the eagle will be grounded forever. No, please, no. แล้วมังกรไม้ก็คือแบบช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ นางก็จะตุยเย่แล้วเหมือนกันนะคือแบบ bro โอ้ The fire seed shattered, and Nahida's, she's... I know. A sacrifice must be made, but not by the Lord of Dendro. We've
on this long journey. If the purpose of that growth was to return home, then our wishes have come true. Would you lend us your power? โอ้นน Who it would come to this? All the knowledge, language, and emotions that you have learned will be reverted into pure elemental energy. In your new homeland, nothing of who you were will remain. You won't be remembered by anyone. Is that truly the return you've always dreamed of? Lord of Dendro, don't be sad. This is not your home. We go home. Lord of Dendro should also go home. Hear us, please. Feel our heartfelt desires. Awaken. โอ้โอ้น้องเพชรเอ้ยเบรอยังซึ้งอยู่เลยบอสขึ้นเฉยโบรโคตรช็อตฟิวอย่างแย่โอ้โนโอ้โห So let him thank you for อ๋อ mental power. Goodbye. We may never meet again. I will wait for her no matter how long it takes. This is the agreement we made. Gather. Rain outlines your fate. Time to go. วัยรุ่นเซ็งอันนี้คืออะไรเฟสสอง Stabilize. Order guide you. I learned a wonderful word. It's โอ้นั่นชื่ออันนั้นชื่อลูกนางเหรอ โอ้เบรอ Hey! Can you hear Paimon? Say something! โอ้ You fungi said that your form didn't matter, right? And let us know. Their knowledge, memories, and emotions have been reverted to elemental power and released. They are no longer able to respond to you. The guardians that have accompanied me for countless eras have also transformed into my elemental power, just as they did. They will be born once again now that they're one. There's nothing to be sad about. But that's different! They won't ever be the same. Paimon, we will never understand it, and it will never understand us. That's how it's destined to be. But as long as you can be healthy again, then nothing else matters to me, Apep. Samara will be free from threat as long as your health is maintained. I thought that my rage would be kindled once my power returned to me.
However, what I feel now is a feeling that has long eluded me. The feeling of peace. The forbidden knowledge influenced you ever since you were contaminated, greatly amplifying your hatred and rage. Yes, there's no denying that. Although my hatred for that usurper from beyond the heavens still stirs deep within me, destroying you and your people serves me no purpose. น้องตุ๋ยหมดเลย Be that as it may, my position still stands, and I will have nothing to do with you. When you inevitably perish due to your ever-expanding curiosity, I will still sneer and mock you in my heart. Heesh! Who can put up with you? I respect your decision, and with time, I will prove to you that we will not repeat our mistakes. Before you begin resting, there is one last thing I would like to know. How did you become affected by forbidden knowledge? It's a long story. We all once believed in the distant past that only forbidden knowledge could give us enough power to defeat the heavenly principles. The Dragon King acquired the power of darkness from outside of this world and led us in a fight against the order established by the outsiders. Dragon King? An unimaginable war took place into that, causing destruction on an unprecedented scale. The world itself was on the verge of collapse. In war, the victor would inherit the right to shape the world, while the losers must turn into ash. But I didn't give up on searching for a way to turn the tides, even after the death of the Dragon King. สตอรี่แน่นมากนะ As I attempted to collect more forbidden knowledge from the corners of the world, as it was on the verge of collapse, I was stopped by the giant spike that fell from the sky. Sand dunes arose where there was only forest, and it was as if even Sumeru itself was trying to tell me that the era of the dragons was over. But you still didn't give up, did you? Because of Amun Al-Ahmar. Yes. Al-Ahmar eventually obtained this power with the help of Nabu Malikata. His ambitions continued to grow, and he planned to establish a powerful kingdom in my domain. Although I didn't think much of him, I allowed his actions under one condition. The condition was that after his death, all the knowledge he came to accumulate would belong to me. At that time, I still harbored deep regrets. By the time the Dragon King finally returned, the world had irrevocably changed. Some of the dragons have grown close to your kind, and have forgotten all about our hatred from when the world was taken from us. And some died, leaving behind nothing but their bones, while others chose to flee after experiencing pain and agony. But for me, the scales and will of the Dragon King still shine bright in my heart, even to this day. I will follow it until the end of my time. You really are insane. When Al-Ahmar's proud kingdom collapsed, I swallowed him whole as I agreed and absorbed his elemental power. However, what I gained was no benefit. No. I gained the apocalypse. I used up all my strength just trying to keep the pain under control. I had no energy to analyze the knowledge he had accumulated. But even then, I still believe that his insanity
was far greater than that of my own. So that's how the apocalypse started. I admit that I fell for his trap. I was like a final failsafe in his plan. Tiny Booer, and the rest of you, continue forward. I shall keep a watchful eye. How far will a life so dear and precious to the heavenly principles be able to go? I wonder. Hey! Looks like we've been sent back out! Still in one piece, too! The dragon will need to rest for a very long time before it is fully healthy again. It's not as ruthless as it was before. Curing the dragon of its illness has seemingly made it more open to reason. Nobody's in a good mood when they're feeling sick. Even though we accomplished something really important, Paimon still doesn't feel happy for some เนื้อ reason. เรื่องยาวมาก ใช่ แต่เนื้อเรื่องก็แน่นมากด้วย ยกเว้นตอนเริ่มคือแบบเอียงวะ Indeed. Although they'll still have the chance to be born again, they've lost their memories of their journey and their Nga feelings luknang for ah. their homeland. Each opportunity for growth is unique in its own way. Perhaps the immense power we released was the pouring out of all these irreplaceable emotions that had built up over time. Can you really call a place with no family your home? Family. Right! The Hydra fungus left behind its family. Those two fungi might be waiting for it to return. Oh yeah! Let's hurry and go take a look! แล้วลูกนางอ่ะ All the complicated things that happened. นางมีลูกด้วยนะ เป็นเห็ดที่มีลูกแล้ว มันไปต่อได้ปะเนี่ย ไม่ได้มั้งนายก็น่าจะแย่นะ เดินเล่นแป๊บ แต่ฉันว่ามันเดินต่อไม่ได้ Take it easy. ฉันว่ามันจะติดอยู่ตรงนี้นั่น กลับไปที่เมืองซูเมรุไปหาเพื่อนแล้วก็ลูกของน้องที่ตุเย่นะ กลับคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วโอ้ยยังยืนรออยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ไปไหนเลย Take it easy. They're still here! แต่ว่าลูกนางเข้าใจภาษามนุษย์นี่ถูกปะ We're back. คือลูกนางอ่ะ เข้าใจภาษามนุษย์แต่ว่าพูดไม่ได้ I'm sorry. I really am. But it's gone home and won't be able to return for a very long time. Don't be sad. It did it to protect you. Your happiness is more important to it than anything else in the world. It said that Nur is its most important family member. That's your name, isn't it? โอ้โน นั่น Wow. This is wonderful. So it has left traces of itself after all. They will definitely meet again, someday. โอ้โน เศร้าเศร้าเฉยเลยงงแงงงแงงงแงอันนี้คือเราไม่ได้ทำ
เราไม่ได้ทำเควสไลน์เราไม่ได้ทำโดเมนไลน์อาทิตย์มานานแล้วทำสักหน่อยแล้วกันเซ็งเออเออ Solidify. Quietly now. Gotcha. Let me weave you a path. Rain outlines your fate. คือไมค์เราอะปกติเราใช้ขาไมค์ใช่ป่ะตอนอยู่บ้านอะคือตอนเนี้ยมันเป็นไมค์แบบมันตั้งอยู่บนโต๊ะเลยเสียงคีย์บอร์ดดังมาก Stabilize. Rain cutter. Quietly now. Higher, higher, hands on fire! Go! Solidify. I will have order. ฟิว ASMR ใช่ทั้งที่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ Busted. ลุงนี้มีขาตั้งไม้ด้วยอีกสักอัน Let me weave you a path. แต่ก็ขี้เกียจซื้ออะยังคิดอยู่เลยว่าถ้าหากซื้อแล้วจะเอากลับยังไงนี้ หรือว่าเราต้องขายทิ้งคือแบบใช้เสร็จแล้วเราขายทิ้ง Quietly now. Gotcha. Time to go! Order guide you. Here comes the catch. Busted. 'Gather! Know my sword. Witness the power of Gotcha. Stabilize. I will have order. อยากได้ไอ้บิลเลตเพิ่มอะไอ้ที่แบบมันเอาไว้ครับอาวุธของฟอนเทนซูเมรุอย่างเงี้ยมันแบบมันใช้ของอันอื่นไม่ได้เว้ยมันใช้ของทวีปอื่นไม่ได้ งงมาก ขอร้อง เข้าใจว่าอยากให้คนเล่นเยอะขึ้นแต่แบบ อุตส่าห์ดองไว้ทำอะไรทำไมถึงต้องทำนี้กับคนที่ดองของไว้ อันนี้เท่าไหร่นะ70อุ้ยมาแล้วขอสองตัวมันไม่ออกหรอก2 ตัวมันไม่เคยออก2 ตัวเลยของเราอะจ้ามาแล้ว เราต้องแคปยังไงวะคือตอนนี้มันไม่ได้เล่นแบบจอเต็มไงนี่มาแล้ว ต่อไปต้องอาวุธนะ ต่อไปต้องเป็นอันนี้ เลือกไปแล้วด้วย มุ่งมั่นมาก
เอาล่ะทำอย่างอื่นต่อเควสนาฮิดะจบแล้วใช่ไหมจบแล้วต่อไปคือต้องเป็นเควสเดยะถูกไหมโหทำไมมันเยอะจังวะโอ้โหกว่าจะถึงอันนี้เรากดต่อเลยไหมเรากดต่อเลยไหมเราไปยืนที่ไหนที่ฟอนเทนสักที่แล้วเรากดต่อให้มันได้เลยไหมตรงนี้แหละเรามีพิตตี้ไหมนะเท่าไหร่เนี่ย5 คูณ 5 25เรามีพิตตี้อยู่35 โอ้โหวันนี้มันเป็นอะไรวะดูว่าออกไหมมาผู้เต่ามีหอกใช้แล้วทุกคนอันนี้ของผู้เต่านะแทนที่จะต้องไปขโมยของจงหลีนะขอบคุณมากจ๊ะฟิชก็ได้ธนูใหม่ โอเคเลยยังดีนะที่อันนี้มันดีอ่ะยังดีที่ว่าโฮมามันดีอ่ะเริ่ม10โอ้โหมาใหม่เนี่ยซายูเนี่ย20โอ้อาวุธใหม่30อันแรกมันจะให้เราดีใจเล่นเว้ย40อันแรกมันทำให้เราดีใจเล่นเว้ยเดี๋ยว5060แล้วพอมันใกล้65ปุ๊บเราต้องกดทีละอันอาจารย์ขอบคุณนะเกมที่เรารักเริ่มใหม่10โอ้โหพิตตี้เกมนี้หมามากเพราะว่ามันต้องอาวุธตั้ง2 อันกว่ามันจะออกแบบการันตีรางดาวคืออันเดียวนะฮะเกมนี้แบบกากกว่ารางดาวเมื่อกี้เท่าไหร่20 30 40โอ้ชงหยุ่น50โอ้โหนี่คือที่เติมมา 20,000 กว่าเพชรก็คือจะหมดละนะจะหมดละอันนี้การันตีรู้แน่ว่าจะออกเนาะสกายวอร์ดนี่มาทำไมอยากได้โฮมาอีกสักอันหนึ่งแทนที่จะปาสกายวอร์ดแล้วว่าออกสกายวอร์ดเฉยเลยชิงใหม่เอี่ยมอาวุธใหม่เอี่ยมครับแป๊บนะสกายวอร์ดคัตซีสกายวอร์ดคัตซีโอ้โหโฮมะเราจะขัดหรือเราจะอัพดีเพราะปกติแล้วโฮมะเราให้โทมะกับเฟ
จงหลีแต่อันนี้คือฮูเต่ากำลังยืมอยู่ เดี๋ยวก่อนละกันเราลองอัพอันนี้ก่อนมันต้องนี่คือไม่ได้ฟาร์มเผื่อไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันต้องใช้อัพหน้าแต่ไม่มีเลยต้องแบบไปหามาก็วันนี้บรรลุเป้าหมายแล้วเนาะเล่นสตอรี่ไป1 บทกดกาชาจนได้ตัวละครและอาวุธนี่เจ็บหนักอยู่นะอาวุธนี่เจ็บหนักเลยโอ้แม่เจ้า อัพไม่ได้ด้วย มันไม่เปิดวันนี้ขอบคุณนะ เรามาดูตัวละครใหม่กันของเรากันดีกว่าเอามาเล่นดีกว่านี่เอานางมาเล่นกันดีกว่าไอ้ปลาดาวเราก็ไม่มีไอ้ปลาดาวเราก็ไม่มีอ่ะโอ้อันนี้ดื่มโอ้ดื่มได้ดูมีคลาสมากอายาโตะนี่คือเป็นเนี่ยอ๋ออันนี้ไอ้บอสที่มันเป็นกวางปะประเด็นคือเรายังไม่เปิดเรายังไม่ปลดล็อกไอ้บอสที่มันเป็นกวางอะดิโหโคตรหล่อดูถืออาวุธประจำตัวมันมีเรืองแสงเลยนะโคตรเท่แต่ไม่มีอะไรรับอัพให้เลยขอบคุณมากครับแบบยังไม่เปิด bro เลย bro เรานั่งรถไปเปิดได้ปะเรานั่งรถไปเปิดได้ปะใช่ทางนี้ปะวะอ๋อผิดที่ฉันเดินไปทางไหนนี่ฉันต้องการออกด้านหลังอะดิเดินก็ได้ แทนที่จะนั่งรถเหมือนคนดีหรือว่ามันนั่งได้วะเราต้องไปขึ้นรถที่ไหนอะเอาใหม่ลองใหม่ข้างหลังเนี่ยมันต้องขึ้นได้ดิรถอะทางนี้แหละเชื่อเรามันต้องได้เว้ยเราจะไม่ยอมเดินเด็ดขาดนี่โอเคเป็นไงมันไม่มีแท็กซี่รับส่งตรงนี้เหรอมันไม่มีแท็กซี่รับส่งเราตรงนี้เหรอจบละไม่นะแล้วมันจะมีทางน้ำให้เราทำไมวะ
นกน่ารักอะหรือเราควรจะเก็บน้องไว้แบบไหนเดี๋ยวค่อยเก็บเพิ่มตัวใหม่อาวุธอะไรครับหนังสือครับ หนังสือครับใช่เดี๋ยวเควสโลกก็ขึ้นให้เลยนี่ตัวเนี้ยที่เราต้องการโหอยู่ใต้น้ำด้วยยอมแพ้ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังเศร้าไหมอุตส่าห์กดใช้เงินตั้งเยอะเลเวล40อัพไม่ได้อาวุธก็อัพไม่ได้อาวุธก็อัพไม่ได้ตัวก็อัพไม่ได้เอานางออกมาเดินเล่นหน่อยแล้วกันThank you for permitting. ฉันไม่เคยฟังนางจบเลยทำไมนางใส่รองเท้าบูทโคตรยาวดูดิใส่มาเป็นถุงน่องเลยดูรองเท้าบูทนางทุกคนมีอันเทนน่าจริงด้วยมีผูกโบโคตรน่ารักนี่หนังสือเราได้ประจำตัวมาละไอเนี้ยที่คนอื่นเขาชอบเล่นกันไอเนี้ยไอที่มันเขาเอามาเล่นปีนเขากันอะแปมสวัสดีครับไอ้ที่เขาชอบเอามาปีนเขากันอะทำไงวะไอ้อย่างงี้อ่ะไอ้เนี่ยมาเซฮายเดี๋ยวผมก็ลงละเขาชอบเอามาเล่นปีนเขาอะดูดิเนี่ยทำไมมันขึ้นได้วะเขาบอกว่าเมตาตอนเนี้ยคือทำอย่างนี้เว้ยแล้วก็แบบดังเป็นตัวที่โคตรอลังการถือไม้ด้วยฉันชอบการที่นางแบบเสียงแบบเนี้ยแต่แบบยืนอยู่เฉยๆอะอุปกรณ์ช่วยหมุนคือเรา DPI 16,000ไงเราจะมีอุปกรณ์ไปทำไมอะเนี่ย DPI 16,000ดูสกิลของคนเล่นเกม DPI 16,000ก็นะวันนี้ภารกิจก็สำเร็จเรียบร้อยตามที่เราต้องการเนาะ1 บทแล้วก็1 ตัวละครด้วยกันเสียเงินไปประมาณหลายพันแต่ก็ขอบคุณครับทุกคนค่าข้าวผมนี่คือหายไปกับไอ้ตัวละครนี้นะฮะไม่ฟาร์มไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราก็กลับมาแล้วเดี๋ยวเราก็มาฟาร์มตัวละครนี้กันเนาะขอบคุณมากทุกคนที่มาวันนี้แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะไม่มีใครไลค์แล้วหรือเปล่านะเอาจริงๆนะคือคนที่บีมสปินLoading out wait it's about more โอ
อเคก็คิดว่าไม่น่าจะมีเพื่อนคนไหนยังไลฟ์อยู่เฮ้ยคุณ Water comes in คุณ many เทียยังไลฟ์ shapes คุณเทียยังไลฟ์อยู่ Mondstadt's water is crisp and pure, while water from Liyue แล้วก็ has an คุณทีน่าเล่นวาโล impure อยู่ aftertaste. In Inazuma, the water possesses a depth of flavor unlike any other. โอ้มันพูดยาวไปเลยว่ะ Sumeru's water, meanwhile, has a rich and complex flavor profile, but it must be savored patiently to fully appreciate it. อันนี้คือนางพูดเรื่องน้ำเหรอ น้ำดื่มอ่ะนะนางพูดเรื่องน้ำดื่มเหรอทุกคนเดี๋ยวเราจะพยายามเลดไปแล้วกัน เดี๋ยวเราพยายามเลดไปหาคุณเทียแล้วกันเพราะว่าคุณทีน่าเป็นกองโจรเนาะเดี๋ยวเราเลดไปหาคุณเทียถ้าหากทำได้ถ้าหากแบบว่าคอมไม่พังระหว่างที่เราเปิด YouTube ก็แต่วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เราทำอะไรกันนะทุกคนโอ้แล้วมันให้วอลิฟายว่าเป็นผมจริงๆจบละแป๊บนะพาสเวิร์ดยาใช้ได้ปะแบบนะทำไมมันเข้าไม่ได้ภาษาไทยโอเวนมากแบบนะโอ้ไม่ได้ไปสักทีต้องล็อกอินใหม่ YouTube ทำไมนายทำแบบนี้กับฉันโอเคเราจะเลทได้ไหมเนี่ยถ้าหากเลทโอเคเลทได้เอาล่ะเรามีกันอยู่แค่5 คนนะฮะเราส่งทุกคนไปหาคุณเทียนะไว้เจอกันนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำอะไรวะแล้วเราเจอกันหน่อยพรุ่งนี้กับกิจกรรมแบบไหนกับไลฟ์สตรีมฟรีทอล์กใช่ป่ะพวกนี้เราฟรีทอล์กนะครับไว้เจอกันก็คือเปิดเกมเล่นเป็นแบ็คกราวด์แล้วก็นั่งฟรีทอล์กกันนะฮะก็ไว้เจอกันนะครับฝันดีทุกคนที่ไปนอนนะจุ๊บว่ะบ๊ายบาย